Niʻa iho nā terā taime hōroʻa ra i te mau tauihaʻa, nā terā mau tamariʻi, e ʻite au i tō rātou mata, tē rahi noa atu ra te ʻoaʻoa. I Mahina, nō te onoraʻa o te taime, ʻua faʻanaho te ʻoire i te hōʻē noera nō te autaeaʻeraʻa i nā fare haʻapiʻiraʻa e toru, nō Fareroʻi, Hitimahana i ʻō Nuʻutere, 113 ʻutuāfare tei fānaʻo i te mereti māʻa e te taoʻa hōroʻa nō teie noera. Piri te hōʻē ʻāvaʻe te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū hiʻopoʻaraʻa i te mau tereraʻa manureva, taupupū te ʻohipa i niʻa i te tahua manureva inanahi nei, mai te hora 5 tae atu i te hora 8 i te pō, 10 tiʻahapa horopātete nō te mau pae raro mataʻi mā tei faʻaʻoromaʻi, ʻia haʻamata ʻāpī faʻahou te mau rereraʻa. Tā tātou ʻāpī tūʻaro e faʻahoperaʻa i teie veʻa, ʻua haʻamata te tataʻuraʻa Hawaiki Nui Sprint i teie poʻipoʻi nei i te tahatai nō Taʻaone i Pīraʻe, 120 tama tei tāpapa atu i te faʻanahoraʻa nō te faʻaineineraʻa i te hoeraʻa a Vitiviti. Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō mahana piti, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, e iritiraʻa i tā tātou nei veʻa. Tere roa tātou i te ʻoire nō Mahina, inaha hoʻi i reira e te mau ʻutuāfare, te mau fare haʻapiʻiraʻa hoʻi rā nō Fareroʻi, Nuʻutere e tae noa atu tō Hitimahana, ʻua tere roa atu te pāpā noera i reira, i teie poʻipoʻi nei, mai te matahiti 2020 ra tō te ʻoire faʻanahoraʻa i te hōʻē noera nō te autaeaʻeraʻa, turuhia mai te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa nō teie matahiti 703 rahiraʻa mereti māʻa e taoʻa noera ʻo tei ʻōperehia, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa Mataihoraʻi, Laure Philibert. Nā niʻa i tōna pereʻoʻo naʻinaʻi ʻo Pāpā Noera i te haereraʻa mai e fārerei i te mau tamariʻi nō te Tamahou e te Tuatahi, nō Fareroʻi, Hitimahana e ʻo Nuʻutere. Te poroʻi faʻatau aroha, te pataraʻa hōhoʻa i te ʻōpereraʻa i te ō, e te mereti māʻa. J'ai découvert des rollers avec des protections. I riro te noera e ʻoaʻoa nei te mau tamariʻi, e tae noa atu te mau metua, e roaʻa te ʻataʻata e tō rātou ʻutuāfare. Beaucoup de māʻa et des bonbons et du jus et des compotes. Toru ʻāvaʻe tō te ʻoire faʻaineineraʻa i te mau faʻatere fare haʻapiʻiraʻa, nō te māʻitiraʻa i te mau tamariʻi, mai roto mai nā ʻutuāfare 173, tāpeʻahia nō teie matahiti nei. Nā roto i terā ʻohipa tā te ʻoire e te mau taiete atoʻa tei rohi mai nō te haʻaputu mai te reira i teie noera tā mātou atoʻa i rohi nō teie mahana. Nō te māʻa, e te pape monamona, maoti ïa te turu a te mau taiete i te mau haʻapaʻoraʻa nō Mahina nei, 703 mereti māʻa nō teie mahana. Tapu te ʻāʻau nō te mea tē ʻite nei paʻi ʻoe te mau metua e te mau tamariʻi, te ʻataʻata ra, te ʻoaʻoa ra, e ʻitehia hoʻi e te roto tātou te ʻōroʻa nō Noera. ʻĀreʻa nō te mau taoʻa hōroʻa maoti i te pū tātāʻī, 342 rahiraʻa ō, ʻia ʻāmuihia, tauatini rahiraʻa haʻuti, fānaʻohia e te mau tamariʻi, nō te ʻōroʻa a te fānau. Hoʻi mai tātou i Faʻaʻā ra, mua i te faʻaearaʻa ʻohipa a te pū hiʻopoʻaraʻa i te mau tereraʻa manureva, taupupū riʻi te mau rereraʻa a te taiete Air Tahiti inanahi nei, mai te hora 5 i te ahiahi tae atu i te hora 8 i te pō, te vāhi pāpū, piti manureva tei ʻore i faʻareva nō te pae raro mataʻi mā, i taua ārea hora ra, 10 tiʻahapa horopātete tei faʻaʻoromaʻi, e 3 hora i te tahua tauraʻa manureva, nō te hoʻi i te fenua nō Huahine, Raʻiātea, nā reira atoʻa i Pōpō ra, i Raʻiātea te mau haʻapāpūraʻa a tō mātou hoa pāpaʻi veʻa Jessica Doucet. Mai te hora 5 tae roa atu i te hora 8 i nā pō nei, ʻua mau te mau rereraʻa i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau motu. Piri i te 100 mau horopātete tei fifihia i Raʻiātea, Pōpō ra e ʻo Huahine, ʻua faʻataimehia te mau faʻarevaraʻa nō vetahi hau i te 3 hora te maoro, te mau rave ʻohipa a te mau taiete manureva tei faʻaruru atoʻa. On gère comme on peut, non pas. Tē haʻamāramarama nei hoʻi mātou i te mau horopātete, tē vai ra hoʻi ïa e ʻua taʻa ia rātou, tē vai ra e mea riri. ʻAita atoʻa mātou e pāpū maitaʻi i te tereraʻa i te mea ē, ʻaita mātou e faʻaara āteahia mai. Terā te fifi rahi. On apprend ça au fur et à mesure. I te pae o te mau horopātete, e mau taʻata nō Huahine tei haere mai i tā rātou hiʻopoʻaraʻa i te fare maʻi, ʻaita atu ïa e faʻaʻoromaʻi. Mai te poʻipoʻi mai ia mātou e haere mai tō mātou taote. E teie nei, ʻua ʻitehia mai nei i Facebook, e taui tō mātou tere. Haere roa hora 9 te pō. E te reira haere noa ra e ʻua taui faʻahou te hora. Teie hora 4 te pae i hei. E nā ʻōhia mai ra, taui faʻahou tō mātou tere. Haere roa e hora 8 pō. Terā. ʻAe. E te rave, te tiʻa noa. Mais on va pas rester seulement comme ça, hein. E, te tiʻa mai ra ʻo bébé, bébé se i ʻō te fare. Tiʻa noa e mātou i ʻō nei. Faʻaora mai noa. ʻĀreʻa nō vetahi e ʻere te riri nei. Hara ʻoe i te haepō roa. ʻUa tae mai te avion, tē faʻaineine ra e taʻu mai nei te avion, parau mai nei i te avion rere faʻahou. Terā ia riri hānoa ra nāʻu nei, mea rahirahi, te mea ra te mau pēpē, tamariʻi, tamariʻi mea aroha, e rā nei tahi hānoa ra. Hora 8 ʻua haʻamata te mau faʻarevaraʻa, hora 9 te tere hopeʻa, tei pāpū ra, vai noa te manaʻonaʻoraʻa i niʻa i te tereraʻa o te mau manureva, e tae roa atu i te matararaʻa o teie faʻaearaʻa ʻohipa a te pū hiʻopoʻaraʻa i Faʻaʻā. Terā e vaiiho tātou te parau nō te utaraʻa, faʻahiti mai tātou te parau o te oraraʻa poritita, nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire e fā mai ra i Faʻaʻā, ʻua pūhara mai ʻo Mara Aitamaʻi nō te pupu ʻāhere a Pōrīnetia, te tāpura o tāna i arataʻi nei, tāpura o tei ʻāmui nei vetahi atu mau tiʻa nō te autonomie, hei manumanu tahi ʻo Nicolas Pérez te mau tātararaʻa. ʻUa tae atoʻa paha te taime nō tō tātou tāvana metua e haʻapae tōna oraraʻa. ʻUa hau, 40 matahiti ʻōna te arataʻi noa ra teie ʻoire tā tātou. E tē ʻite ra tātou e tē hepohepo ra te huiraʻatira, ha? Tē haere noa ra te parau e mea repo roa tō tātou ʻoire, tē vai nei te mau feiā ʻīa, nō roto mai iā Faʻaʻā, tē vai ra te mau feiā hoʻo pakalolo, nō roto mai iā Faʻaʻā. ʻĀhere iā Faʻaʻā te iʻoa ia o teie tāpura ʻāmui arataʻihia e Mara Aitamaʻi nō te pupu ʻāhere a Pōrīnetia, turuhia e te mau tiʻa nō Heiʻura Les Verts, Tenati e Ia Ora te Nūnaʻa. Mai te peu ananahi e tae mātou i roto i te faʻanahoraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻite i roto iāʻu, nō te faʻanahoraʻa ia te tahi ʻohipa ʻē atu. ʻEiaha atoʻa paʻi e manaʻonaʻohia e terā noa parau e Heiʻura Les Verts, parau ia o te Ruta i Marewa. Tē piʻi atoʻa ra ʻo Mara Aitamaʻi i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira tei haʻapae i tō rātou reo i roto i te mau māʻitiraʻa i maʻiri. Nōna ʻaita atu e rāveʻa, ʻia faʻatura e ʻia faʻaroʻohia te reo o te nūnaʻa. Te huiraʻatira o tei ʻore i haere mai i māʻiti. I teie māʻitiraʻa maʻiri aʻe nei, i te matahiti 2020, tei niʻa rātou i te faito 8600 mau feiā o tei ʻore i haere mai i māʻiti. 8600 abstentionnistes, ʻere? Te reira te mau feiā tā mātou e piʻi nei nō te parau e haere mai, haere mai māʻiti. Te uiraʻa ra i teie mahana, e hemo ānei te tāvana Oscar Temaru i roto i tōna ʻoire nō Faʻaʻā, pāhonoraʻa i teie matahiti i muri nei, i te 15 nō Māti. Te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou, nō nā ʻutuāfare tei faʻaruru i te heʻeraʻa fenua i ʻĀfaʻahiti. ʻUa tiʻa atu te mono peretiteni e te faʻaterehau atoʻa nō te ʻutuāfare Minari Galenon, e tae noa atu te faʻaterehau nō te nohoraʻa iā ʻŌraʻi Teriʻihomana, ʻāpeʻehia rāua e te tāvana ʻoire Anthony Jamé, ʻua fārerei atu rātou i te mau ʻōpū fētiʻi tei faʻatiʻahia mai i te aroā Tehonu, 29 rahiraʻa rātou, nō teie taime nei, e ono tei faʻatiʻahia e hoʻi i tō rātou nohoraʻa, ʻāreʻa rā nō te toeʻa, tei roto noa i te tīaʻiraʻa i te tauturu, ʻua haʻapārahihia te hōʻē pae i roto i te tahi mau fare OPH, faʻatuhia ra e te hau fenua, ʻāreʻa rā te tahi pae i roto ia i te mau pūhaparaʻa a te ʻoire. Teie mai rā te manaʻo o Valentin, te tahi taʻata o tei noho nei i te aroā Tehonu, e tae noa atu te tāvana Anthony Jamé. E tē vai ra te mau manaʻo tā mātou, te mau feiā e noho nei i ʻĀfaʻahiti, e hōroʻa atu ia rātou, teie nei tē tīaʻi ra mātou tā mātou pāhonoraʻa, nō te mea tē vai ra teie mahana, teie mahana, tē vai ra te tahi mau parau ʻōpū fētiʻi e nehenehe e hoʻi iō rātou, mai tē vai ra te tahi mau parau e tē hinaʻaro e hoʻi nō te mea, mea huru fifi te hiʻo atu te ʻohipa i tupu, nō te mea tē ua noa ra, e ʻere te mea ʻōhie nō mātou nō te hoʻi i roto i tō mātou fare. Tē vai ra roto ia rātou, ʻua hōroʻahia te parau faʻatiʻa nō te hoʻi ra roto i te ʻutuāfare, roto paʻi i te nohoraʻa. Terā rā, nā niʻa i te fifi tā rātou e ora nei, te māuiui atu, e au paʻi i teie mahana, tē taiā nei rātou e hoʻi i roto i tō rātou fare, e ʻite fare e te ʻoto, e ʻite nehenehe te ʻoto, mea maitaʻi nā rātou e faʻaʻere mai i rāpae. Terā tō rātou mau manaʻo uiuihia e tō mātou hoa pāpaʻi veʻa e Davidson Bennett. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, muri aʻe tōna tere i Tautira nō te rāhui, ʻua tiʻa atu te faʻatere hau Taivini Teai i Faratea, tere teie nō te mātaʻitaʻi i te ʻāua faʻaʻamuraʻa iʻa, te rori e te pāhua, te hope ra te mau paturaʻa ravehia ra ʻo tei ravehia ʻa piti matahiti teie nei, te mea ra te pūʻohuraʻa te faʻatere hau Taivini Teai, uiuihia Davidson Bennett. Il était important pour moi de m'arrêter, voir. Faufaʻa roa nōʻu i te tāpeʻaraʻa mai i te paturaʻa nō Faratea, parau mau, ʻua taerehia te mau paturaʻa. Terā rā, tē haere oti ra i teie mahana. ʻUa tāfifi riʻi paʻi rātou i niʻa i te faʻatororaʻa ʻāuri pape, topa i niʻa i te tahi papa paʻari mau. ʻUa tiʻa rā ia rātou i te haʻamau i tā rātou nei pū pāmuraʻa pape miti i teie nei. E riro rā te mau tuhaʻa paturaʻa i te ʻōperehia i roto i te ʻāfaraʻa o te matahiti 2026, nā te mau taiete e faʻaʻamu nei, te rori ānei, te iʻa, e te pāhua te tahi. E mai Faratea tere roa na tātou i te fenua ʻEnana, nō te piti o te mahana ʻōroʻa o te matavaʻa i Uahuka, i teie pō tē haʻafaufaʻa nei tātou i te parau o te mau tamariʻi i roto i teie ʻōroʻa, inaha hoʻi, ʻua mātau noa hia ana nā te taʻata paʻari te uʻi ʻāpī e ʻori, hīmene, faʻataʻi i te ʻupa, te tumu ia te tōmite i faʻataʻa atoʻa i teie matahiti te tahi tārena nā te mau tamariʻi, niʻa i te tohua tūpehe nui, nā tō Tahua Taito Nukuhiva i ʻiriti i te matavaʻa a te mau tamariʻi i Uahuka, haʻapāpūraʻa Mere Teato e ʻo Hoanui Atuahiva. Arataʻihia e te mau taʻata paʻari, ʻua hōroʻa teie mau tamariʻi nō Tahuata tō rātou ruperupe, piri 1 hora te maoro nō te ʻori puaʻa horowhenua, te haka manu e te vai atu ā. Teie atoʻa tā rātou taʻahiraʻa mātāmua i roto i te matavaʻa, e nā rātou i ʻiriti te tohua ʻo Tūpehe Nui. C'est important pour toi là, d'apprendre la culture et de partager au monde ta culture ? Oui, c'était très important. Quels sont les pas que tu as dansés là ? La danse du cheval. Le haka manu, le hiʻoʻo, le rari, le rikuhe, le ʻuta, le haka, mahaʻu, haka soare. Ça, c'est important pour les Marquisiens d'apprendre. Oui. E nā te pupu tamariʻi ʻori nō Nukuhiva i ʻōpani teie poʻipoʻi nā roto i te haʻafaufaʻaraʻa mai te parau o te pīhiti. E mea faufaʻa roa teie mahana nō te mau tamariʻi, e ʻori ʻātou, e hīmene ʻātou, e te fā o teie faʻanahoraʻa, mea, te faʻanahoraʻa, mea tuʻu tō mātou ʻite i roto te tamariʻi, nā rātou e mahaʻoto te ʻoe nā tāpeʻa o mātou, haʻamea. E faʻaineine mātou i ʻō mātou, i ʻō tō mātou motu, e haʻahīmene ia rātou, haʻaʻori ia rātou, mai te mau taʻata paʻari. C'était trop bien, c'était trop cool, ça met vraiment leur culture en avant, c'était vraiment chouette. Teie pō, nā te pupu nō te henua nō Fatuhiva, haere mai ai tō Ua Pou, e faʻaʻite mai tā rātou mau ʻori, tā rātou mau hīmene. Tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo te mau hōhoʻa, i niʻa i te tahua natirara a Tino TV, maʻiri i te hora 7. Terā e faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa te tahi tumu parau ʻāpī tūʻaro mai tei faʻahitihia atu i napō nei i teie mahana, tē ʻiritiraʻahia te tataʻuraʻa Hawaiki Nui Sprint i Taʻaone, e tuhaʻa mātāmua teie nō te mau tītiʻaraʻa ʻōmuahia e te mau Piriteina, tae noa atu te mau Peniamina, 120 rātou nō te fenua nō Pōpora, tō Moʻorea, Teahupoʻo, e tae noa atu tō Papara tei ʻāmui atu i Aorai Tinihau, ʻua fārerei-roa-hia atu rātou e Désiré Teivaʻo, tātararaʻa, Juliano Tautu. Noa atu e ʻua hope te mau tataʻuraʻa hoe i teie matahiti, e tei roto hoʻi te mau tamariʻi i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻaita rā te reira i haʻaparuparu ia rātou. ʻUa tāpapa mai teie tataʻuraʻa hoe vitiviti sprint, faʻatupuhia i te roaraʻa nō teie hepetoma. Nā te mau pīriʻa teina e te mau Peniamina i ʻiriti i teie tataʻuraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻUa ʻitehia te ʻanaʻanatae o teie mau taureʻareʻa. On va essayer de gagner. Comme c'est les vacances, hein, du coup, ben, on n'a rien à faire, du coup, ben, ça nous motive aussi pour venir. Si on peut pas gagner, ben, au moins s'améliorer, hein. Te fā mai te mau pupu atoʻa, ʻoia hoʻi te hoeraʻa ʻaere, e nā roto te haʻamauraʻahia mai teie tataʻuraʻa Hawaiki Nui Sprint, ʻua ani mātou i tā mātou mau māʻona, e haere mai nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou, nō te mea teie te hoeraʻa hopeʻa nō teie matahiti. ʻUa tae mai rātou nō teie hoeraʻa, hou ʻa tomo atu ai i roto i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. I teie mahana, ʻua faʻanahohia mai te hoeraʻa 250 mētera e te 500 mētera nō te taʻatoʻaraʻa, e hoeraʻa faʻahiahia roa teie, nō te faʻaineine i te mau māʻona nō te mau tataʻuraʻa e tupu i teie matahiti i muri nei. Oh, c'est un bon concept, hein, bon concept, surtout. E faʻanahoraʻa maitaʻi roa teie nō te faʻaineine i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao i te matahiti i muri nei. ʻUa tano te ʻāmuitahiraʻa te faʻanahoraʻa i teie tataʻuraʻa nō te faʻaineine maitaʻi i tō tātou mau māʻona. À l'année prochaine. Mea faufaʻa roa teie hoeraʻa vaʻa, nō terā hoʻi rā mau parau faito, 14 matahiti haere atu, e. Teie paʻi te taime e tītiʻahia ai rātou nō terā tataʻuraʻa o te mea, o terā, nāhea parau, un championnat du monde, e, te matahiti i mua. I roto i teie hoeraʻa, teie hepetoma e tītiʻahia ai rātou. Ananahi, e tupu te tītiʻaraʻa hopeʻa, i reira atoʻa ia tātou e pāpū ai, e ʻo vai mā te mau māʻona e tāpeʻahia mai. Terā i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Vaimiti Elo, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, hōmai ā maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.